Nihin ni ah kan Kawlram chung hi kan zoh si ahcun kum 70 i Kawlram hi raltu mi kan si i kum 70 chungah hin Asia thangmi kap a timhtuah ning hi a fekmi an tuah i i raltuknak ah hin kum 70 cia kan unau EU hriamtlai vialte cat lo an tu bantukin kannih hna cu nihin ni ral kan tuknak hi kum 30 le kum ruk nai nai te i Myo Aung Hlaing nih uknak a lak hnu in cun Nui U Taw Hlaing hi kan ti i kan dothlennak phundang piin ai thleng i mipi dothlennak ah a chuah tikah mipi hna hi vialte kan i kan Chin miphun nih cun a tak tiin ral kan tuk i kan tuar hi cu kum thum le tlawmpal lawng si rih. Hi cungah kan unau pawl kha hei ruat hna u law Kachin Karen Hrih chung hi an hi ral an rak tu cang. Cu ve bantukin Kawl ai timi hna atu NUG le PDF ai timi hna hi Nuai U Taw Hlaing i chuakmi si tikah annih hna le kannih hna hi nihin ni ah ral kan tuk hi kum thum le fai lawng si. Kan inntuarnak vialte hei ruat u law zeitluk na lungfah zeitluk na inn lo a bik in sianginn te hna sizung te hna le kan biakinn te hna hi an ngiar i an khangh i cu an khangh khawh lo khi vanlawng a kah i takhan tuarnak hi minung um kho lo lakin an tuahmi hi hawidang EU cu kum 70 an rak tuar cangmi si. An miphun vialte khuate vialte an khampiak dihmi hna hi kum 70 leng si cang. Sanain kan i cu kum kum thum leng te hi tin kan tuarmi kha kan tuarmi kha hei ruat ṭhan u law kan unau pawl hi zeitluk na an tuar i zeitluk na lungdonghnak an neih lo ti kha kan hmuh khawh hna lai. Cu ve pen kan i kan Chin miphun hna hi Kawlram chungah cun Kawl hi Kawlram ah si vawlei cungah a sifak bik kan i Chin miphun hi Kawlram chungah a sifak bikmi an kan ti pinah i uktu hna ai timi chanchan hin Kawl bawi nih an kan nehsawh bik le an kan thlanglamh bik le zei ah an kan rel lo bik hi Chin miphun kan si i sanani ni nui u taw hla i phak le cangka in Chin miphun hi kan duh lo i an ti i he chet tiah ral kan tu i miphun pi ral kan tu. Ni ni ah miphun pi ral kan tuk tikah hin kan lungdong maw tiah Chin miphun kan lungdongh lo zia Chin miphun kan lung ai rual bik kum a si zia Chin miphun hi ral kan tei bik caan a si zia hi ni ni ah vawleipi nih a theih. Ni ni ah vawleipi nih a theih. Chin timi vawleipi nih an kan theih tikah Tainta vialte zong nih an kan theih. Ca cu ni ni ral kan tukmi hi mipi ral kan tukmi si. Atu kan tuknak cungah Pathian nih an kan umpi hrimhrim ti kha a lang. A bik in hi ni ah Thlantlang he chattiah Thlantlang hi kap cang u law, Thlantlang hi tu cang u law timi aw an kha nan rak theih peng lai. A kum in nan theih peng lai. Ca cu ni ni ah Thlantlang hi kan vun tuk tikah Thlantlang hi a hehchet ah aa doh tikah nihin ni ah a tuarmi kan tuar ko, a fakmi kan fak ko. Cu si caah ramchung ramleng mi nu le pa, ramchung ramleng ummi kan miphun hawi hna lungdongh lonak kha a biapi tukmi si. Lungṭhawnnak kha a biapi tuk si. Hi chungah ral kan tuk tikah a chung a leng lei in he chette an kan soiselmi zong an um. Mah kha vawlei kan nun chung cu aho minung pakhat kan si zongah, aho bu kan si zongah, aho innchungkhar khua kan si zongah, phun ka si hi cu soiselnak cu um ding si ko. Soiselnak um ding si ko. A dikmi ral kan tu ti na lung khe i tlaih peng ko lo. A dikmi ral kan tu kum 70 leng hi Kawlrampi chungah hin a dikmi ral kan tu e ti kha vun chim ka duh. Dik ral kan tuknak ah, a hmaanmi ral kan tuknak ah Pathian a nungmi Pathian nih an kan umpi. A nungmi Pathian nih he chet tiah mit muh kut tong in hi bom a thlak ah siseh, atu an hi kan ral tuknak ah siseh, nan kan theih ko cu ta. Kawl ralhrang cu an hriamnam, an hriam an vanlawng phun chin dam ah an hman cang. Na kan i kan hriamnam cu zei da si nan kan thei bantukin hriam Kanmah nih kan tuah chommi hriam tete hi si ko. Kanmah nih kan tuah chommi hriam do in kan tuk ve tikah ni nia hi vialte an hriamnam hi hi vialte an neihmi an ṭhawngṭhami vialte hi van in an vun thlak tik zongah mit hmuh kuttong in Pathian nih lam an kan hruai i kan him rih. Cun nihin ni ah nan tei lai maw timi cheukhat ma ya kan tei lai lo. Kan tei thluahmah cang. Zeitik hmanh hnu kan ton lai lo i zeitik hmanh ah kan lungdong fawn lai lo. Mah ca tu a leng a chung ummi vialte zong nih zei kan ti hnga? Na nung ko hi, ka nung ve ko hi. A nungmi minung kan si caah ral tei kan duh. Nang ral tei na duh maw? Atu kan ral hi nang tei na duh maw? Kannih cu tei kan duh tikah ral kan tu. Hnu kan kiar lai lo. Hi ral hi atu tei lo ah kan pa chan hi tluk in kan pupa hna kan nu kan pa hna cheukhat mifim hna hi an fimthiamnak an ram dawtnak an miphun dawtnak kha an lung chungah an i chia i hacang rial i a nunnak a liam ciami kan tam tuk cang. Kan miphun ai minung a si ve ko mi minung bantuk an kan kan lo tikah a phuntling in neknak le a phuntling i hremnak le a phuntling i sersiatnak he lo rel tlawmpah thongtlak si tlawmpah hrem si tlawm thi si kha vialte kha kan u kan nau cheukhat hna le kan pupa hna cheukhat hna cu an hacang rial i hi Kawl ralhrang hi hacang rial in dawh an hmuh ko cang. Kawl ralhrang a ziaza cang. Mi ta zong sila amah Kawl miphun zong ah zeitin a tuah? Ni ni a si a hman. Ni ni a vawlei cung mi khapi datu zong a hman cang. Khapan phu si thi zong thi si kan ti. Lai lo. Hi kan donak cungah a dikmi ral kan do. Hi ral kan tuk tikah kan thi lai ti kan i hngalh. Hi hriam kan tlaih hrimhrim ah kan thi lai ti kan i hngalh. Na thi ve lai. Zei te maw zei te maw a caan phak cun ko lai. Mah caan a nun chung ah hi kan miphun ralpi hi hi kan biaknak ralpi hi nang hi phaisan rak tu ve. Ya kan lungdong lai. Ya chim pasal kan si lo maw? Miphun fa ai ti ve lung ai. Ai ti hriam kan tlai mi si. Kan thi lai ti hriam kan tlai. Ca cu ni ni ah hi miphun ral kan tuknak ah phun kip kan tu. An hriamnam phun tling i an hman i tactic phun tling an hman i ve bantuk Pathian nih na lungdong hna. Ni ahcun aw nizan te na an ral pastor te an mitthli tla bak bia an chim cu. Ramchung a rami kan pastor te, kan Khrihfa upa te, ramleng a rami kan pastor te, kan Khrihfa upa te, ramleng in kan tlawngmi mino hna hi ka khuaruah hi an har. Kanmah nakin dawh atu hi ral an tuk deuh tiin ka ruah cu. Zeicah? An mitthli he bia an chim. Chun zan rawl ulh in thla a cammi an tam tuk. Rawl ulh in thla a cammi an tam tuk. Cheukhat nih hika kan fanau le ral i ummi hna tiah he sia tiang nan pek, vok tiang nan pek. Ni nih chun a dawmi hna paoh rian an va ṭuan na kan theih lai ti. Rian an ṭuan i an kau colh. Zei thawngpang la kan thei lai an ti. Khakha ruat tuah u. Te ram chung ummi hna zong tu hi zei thawngpang na kan theih lai an ti. Kei hi teh kha zei zong dah kai tel khawh lai an ti. India ni a khua kipi hiti an a chang i hi tluk ruah sur ai pe mi ah zoh ko tuah u. Kan kan ralkap pasal tha hna bantukin he ramlak ah an um ve ko cu. Kei ca kai uar tuk ee. Cacun lungthin in tei si ral tuknak cu. Hriamnam a lian in hriamnam a fai a si lo. Ni ni nan kan hmuh ko cu ta. Kum thum leng ral kan tuknak ah zei hriamnam dah kan neih le? Kan miphun ah Lai cuk in Lai meithal in Kawlrampi ah a dohmi Chin miphun lawng kan si. Lung i lungdonghnak bia zong chim hlah usih. Zeicah a tak in ni ah kan pasal ṭha hna nih kan pasal ṭha hna nih ralram ah ralram ah chat nan hmuh ko nunnak pek in haw Pathian nih an kan pekmi kan nunnak thaw pakhat te aa neih ciomi kha hi ral tuk lo cun a si kho lo. Hi ral tei lo ahcun a si kho lo. Hi ral kan tei lo si ahcun kan tefa zapi kan i fiang. Hi cungah nunnak pakhat te kan neihmi hi ni nih tu ah kaltak kan tim lo. Hi nunnak kan peknak cungah atu zongah kan miphun hna thla an cam i hi ka an ra i bia an chim i an ṭap pah awh. Kan pastor te an mitthli tla cang, kan Khrihfa upa te an mitthli tla cang, kan nubu upa te an mitthli tla cang, kan fanau le te siangkai ko mi an mitthli tla cang. Hi mitthli tlak in thla a cammi an um cang. Mitthli tla he kam se tu hi ral kan tuknak ah ni tiang zumtu kan si a nungmi Pathian kan i tlaih. A nungmi Pathian nih himnak tampi an kan pek, teinak tampi an kan pek. Atu zong kan tei thluahmah lai. Zo kan tei lai. Lungdong hlah. Hi na nun caan tawi te, kan nun chung caan tawi, hi miphun ral hi zei na ka tuk timi kha kan i fian hau. Ram chung ummi hna, ramleng lawng hi i rin hlah usih. Fatele lawng hi rin hlah usih. Khuapi ummi hna, na phaisa, na chawva, na ngaihchia, na thinlung kan herh ko hna. Rangoon ah nan um, Mandalay ah nan um, Kalaymyo ah nan um, zei re nan tuah? Phaisa kuat cu an kan theih sual lai nan ti. Chuan lam si, chuan lam si kha kha. Tu chan ah ai thei kho ti lo hi. Ral pakhat nih maka cu a chuak ti atu hi kanmah nih hi kan thei dih. Kan thil tuah anmah nih an thei lo tu. Chuan lam chuan lam ti hlah u. Ral tuk kan ti a ka kip in tu hna usih. Kan kip in tu hna usih. Kan ti khawhnak cang tu hna usih. Kan miphun hi tu lio ah hin uar kan um ka ti. Hmetlang ral kan tuk tikah Mindat Matu lei zong nih heh chiti an rak tu ve cu. Tidim Falam lei zong nih an tu ve cu tu hi. Kale Kabaw hna nih an tu ve cu. Kanmah Thantlang lawng si lo. Thantlang lawng an tum lo. Ka kip an rak tuk ve hi. Thantlang fa hna, Thantlang i a ṭan deuhmi hna, kanmah lawng kan si ruah ti ma ruat cicit lo ci. Hakha fa hna, kanmah lawng kan si ruat ti ma ruat cicit lo ci. Falam fa hna, kanmah lawng ral kan tu lo ti ruat hlah u. Tedim si zong min pi si kan si tunzang kan si Ho miphun kan si zong ah ka kipi an kan tuk. Kanmah Thantlang lawng kan tu i kanmah Thantlang lawng kan ing i kanmah Thantlang lawng kan ve thei ti ce te tlai ci. A hmun pei si cu. Atu na re thei. Atu na harsa i uah. I uah. Hi vialte hi tuanbia ṭha si te lai. Zai hlah usih. Lungdonghnak chim hlah usih. Pasal ṭha pei kan si cu. Hi ral a nun kan nuntermi chung hi cu i uar ding a si. Kan tei lai. Ka kai tel ve timi lungput kan nei. Ni ni ah kan kan ralkap pasal ṭha hna hi hma bu an kut ke tling ti lo an mit tling ti lo an khawh tling ti lo sana hi ka an ra pa tlawmpal kan tial ṭhan lai ti cu a cheu cu hi ka an rat ahcun sizung ah an um lai i tlawmpal hi ka an kan chiah thai lai ti an ra duh lo cu Khat tluk lungput hi khuaruahhar kan si. Kan ralkap lungput pawl hi. Ai i a tawmte ko a fak lo na ti an hlen hna cu. Hi ka an pu le kha. An hnu a dawh a an ma kha a vun port an rak chiah hna cu. Khakhan pasal ṭha lungput te i nunnak te bel ka pek a ti lio Na thu sawh maw? Na um sawsawh maw? Minung nai ti ve ngam lai maw ma cu? Hi tuk kan miphunpi ral kan tu. Hi tuk kan ralkap hna nih nunnak an pek. Thisen an pek. Na um sawsawh maw? Laifa i te hlah. A um sawsawhmi kan um rih ahcun Laifa i ti hlah. Thlantlang fa Hi tuk chungah taktak in heh satan nunnak pek lio ah na kaa kip in ramleng te na na phak khawh hi atu ral tuknak ah Pathian nih na herhmi si kan miphun nih kan i herhmi si kan ram nih kan i herhmi si ka pek tuk cang ti zong bia zong chim hlah ka thawh peng ko ti na thawh peng lai Na nun cu na kawl khawhmi khan na thawh peng lai. Na thawh peng lai. Ahodah zeitindah ka thawh khawh deuh ti tu kha i zuam hna u sih. Hodah ka pe kho deuh ti kha i zuam hna u sih. Zeicah atu ral hi tu kan dir. Santlangnak hi ralkap ralhrang ah kanmah thei ko na khi building pipi khi nan thei khatalei le khatalei dok kan ka kal a kap mi kan si hna khat tluk kan an ngam hna ca cu thawh bul le zong ngam tak thawh bul ra tha ko na miphun ca na ra tha ko atu upa hi tha te it mi an um lo ra ram zong a ka kip ah kan miphun pi zong tha te kan herh khawh hi hngelh khawh lo mi ral kan tuk te kan zapi te i uang hna usih. Kan zapi te hmai a fong hna usih. Lungdongh timi nei hlah usih. Thawh awk ding ka chat te thawh ko hna. Vawlei nih na kan thei hna seh. Miphun kongah, biaknak kongah nunnak a pe ngammi minung kan si vial khi na kan thei hna seh. Hi cungah ralṭha tein thlacammi nih le chunzan cat lo thla rak kan campiak rih ko. Rawl ulh thlacam hi kan duh ngai ko. Rawl ulh thlacam i mitthli tlak i thlacammi tam deuh poah teinak kan hmuh ko. Ca cun lungdongh bia chim hlah usih. Ka thawh ti lai lo timi bia chim hlah usih. Kan tei lai lo timi bia chim hlah usih. Kan tei lai. Kan tei hrimhrim lai. Khakha si caah a nungmi Pathian tlaih bu i lungdong lo tein hmai ah fong chin thluahmah hmai ah kan fong ko. Aa naih tete kan i kap ko. Khakha cungah khan nang zong na si khawhnak tein hi kan ral dohnak i tel hram ve. Pathian nih teinak an kan pek ko lai ti kha.